Og hér ég stödd í Tíðsester og þarf að taka stræt og heim. Og var bara að koma hér og nú að lesa hérna tímatöfluna. Og ég að uppgöta það að klukkan hjá mér tíu mínútur yfir sjö. Og síðast í strætó fór 17:46. Þannig að ég á bara þann kost að labba heim og ég hálftíma með strætó. Ég verði alveg í tvo tíma að labba. Þetta nú alveg bara algjör grín. Æ.